Phli pen ingkoi sitang hanglo. Ma o dada la-an abang ke diki un-elo, niki loss pu la-an ke neta. Nisomar pen school kachotoidun. Bhara pen kenangji pen ke exam do ko. Hai hai le he. Neli ta arleng lam neli ga sami ta thek o-e. Lasi arleng lam neli ke pu bujaidunbom le he. Amai ke nangsak pikang rurup lo. Kopling lam athi pen dan nangvar pikang lo. Kopling lam pen ke var aphi lo di lake. Aphi lo lake. Acha, acha, acha. Ako ya dole la gamla ta nangsak pi dak dak lo. Oh, la di. Ini neli bang. Gamla lo. Lasi neli ke chibong ada thekthe, asami thekthedetlo mati piang ko, pidang kangton kang ada lo ne, nang piang ke chinine lo. Oh, so ilitum Karbi atum jok ta ave ma lo? Nangli yang bilang, nangli party angsi lo anta. Te neli abang ke gari hum neli rap sira siri japo. Ma neli abang ke dam daprang lo, jor dam daprang lo he. Achitim ke nang lo he la, pini ne hum sira kali he. Pini ya hum, maha narvo han ke he. Atu nangkelidun abang ke. Hum sira jor un abang ke. Hingga lapusi jordunbom la he. Ama o ador paso re. Jan poisa nangpiji mati pide re. Nang ke poisa nangpiji pote, thephli pensi ingkoi vetpo. Pulo neli abang ta jo. Kaningjedun he. Thephli pensi ke ingkoi vet nangpichotpo. Ithe ke chen thudetlo neli abang ta he. Ta thethom pon ma. Thethom pen ingkoi pon la. Thethom pen ingkoi pon ma. Ithe pen chen thulo neli ta. En dundepo ma. Nangsak pikang lo. Ingke var pikang lo he. Ke ne pe. La, pimplam pen he. Alam ke he, la, alam ke nelitum aphan ke phone nang thaidun chinine. Neli somar si neli video abang angle rok si he. Hadi phu pen phone nang kori. Neli suki ka si he. Pini nang hormu ke lason lason do pai. Jale he. Chinine neli ke. Phone nang thaidun puta he. Chininedetlo. La-an lo kan neli ke he. Chinidun ke. Ha, neli nangle rok si. Hai ta nangthan lo. Ke video si dang thapai puta video dang tha. La-an lo mo nangtum rapet he. Neli si polo. Tuve si theklong he. Theklong pen mane do thekthedetlo. Neli abang ke center along si keten. Center along si phone kori kam thele. Center pen phone nang kori ko ma abang ne be. Bokakhat Police Station along nangkahumri nangkok alamthe abang ke jasemet pet itum KSA lapen KSYC lapen prekjam asong atum tang nangkahumri nangkok athe alam abang ke tumi mate social media along chethang plup, itum Karbipi atum aphan Kurmi, koson de? Kusik Kurmi. Kusik Kurmi pu amonit abang, itum aman nangpipin me Karbipi aphan han kejor aphan lason kachinek kahelo abang ke dengde pusi pini adak abang ke FIR nangpilo. Lapen itum dak pensi laso dak police station itum message pingtung kadokave Karbi Anglong arat lapen arni itur chiklo itur ana Karbi aphan ta. Je lason Karbi aphan kachinek along, kachinek kaholo aman kipipe along abang ke mantun dan chichak chi. Itum dugok tahai, itum inglong aso tahai pu aphi itum neman peng do. Lasi netum ke mantun chichak chi. Lapen ladak pen jongsi pini angbong amatsi case abang register te non prapjin pen dak amatsi non nepne pute netum abang ke damdelo nongve pen mata. Lasi dak pen than than daklo. Abang ke ladak abang ke koson lo, angdeng lo. Non amat abang ke administrative atum ke positive ke ve, latum ke positive pe. Lasi non mane itum ning ithe do, prapjin pen nang neng pusi itum ke hanglo. Lapen alangtum tame respond abang ke positive. Lasi non mane ning ithe pensi itum dolo. Tangte nangtum labangso kepuke arloso ahem arit nangtum langdamlo ma? Oh, netum kadokave ahem arit arong sa kadokave dak along thekre chom netum chingkilaplo je laso ateng pensi kachidon sar ateng pen abangsi rong arat lapen kephovek abangpi pen chidon sar pen atengsi netum dak FIR nangpilo. Lapen labangso FIR abang ke nepvek nangpo netum ke, nepne te sangselo. Ladak kedo-an ta aning chirot kutlo lapen aning kangpikpiklo. Tangte mentu ansi nepji pusi nangpudunlo. Mane nongve angbong nep nangpo. Komentu kalo nongve angbong nepvek nangpo. Nepde de ningke damdelo dak pen ke. Mane nep tik abang ke damde. Oh, damdelo. Dak duret po. Aphrangsi neli Karbi Lo Charli Asong Nijang Karbi Anglong maiphu lapen Central Committee along ta neli Education Secretary in charge. Lapen pini neli men abang Sarthe Ronghang. Jasemet pet pini netum laso thana along vang nangkok alam ke, lason lo Kusik pu a-oso. Je ilitum aphan itum ini Karbipi. Je alangli men ke Kareng Rongpharpi pu. Alangli abang ke choyor cholang akam si klembom. Si laso choyor cholang klembom ahut alangli ta bazar baru kevang pusi kipu. Si laso kevang ahut sitame alangliphan abang ke ilitum aphan nangke-oinai. Ba alangliphan laso theso anta turpilap pusi netum birta long. Si laso birta kelonglo social media angton viral detlo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak ongdung hamphang asong isivet akemang laso arleng soso aphan abang ke ilitum SC ST Nontu la Prevention of Atrocity Act ateng pen, laso aron ateng pen alangliphan ke ingsai nangji, lapen ingsai setik nelitum laso achesong abang ingtonte. Laso, lasi tongsekot pen alanglitum pen law and orders atum nelitum nangpachini ateng abangte alanglitum abangke methang a-duty mate responsibility abang cheklemlo, lapen alanglitum aphan laso oso abangke kachopheresi non ke katablok. Alangtum non OC mate SDPO pen birta nangpi ateng pulangte. Lasi alangli non Guwahati dambom pusi pu, tamo pen neli arlo do chingki ahut abangke non sitame trace bomlo, alangli konatsi kedam ma, lapen alanglitum alert bomlo. Police station an sitame alangli gari number pen kechenglok, alangli photo angton pa-viral laplo, non abangke alangliphan nepvekpo pusi pu. Si nelitum abangke laso step abangke kengkam chiruirelo, laso ST, ST Act, ST, SC laso a-act pen, laso Atrocity Act pen ingnangvek nangji, lapen nelitum ani aphan, juntu alangli patumi, hormu hortar kelukson an sitame, laso a-compensation abang alangliphan chipi nangji. Ibi betik pulote, labang nelitum law and orders aphan tame, nelitum abang follow up ji, alanglitum kopi a-section si pabonji ma, si laso apor si nelitum ingchunghong-ikoklo, non amat ke.